Evet, balık ayna verecek şimdi. Şöyle. İkinci sarıma geçtim. Ayna verdi. Evet. Geliyor. Telefonu düşürmeden şöyle. Geliyor. Kırmızı geldi, kırmızı. Ben dedim sana, bu sineretin güzelliğine bak. Dur. O kepçe. Al içine. Aldım. Abi sen de. Ben de. Sineretin güzelliğine bak be. Aa! Ben sana dedim kırmızı o. Çak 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 çak. Şöyle bir şeye, taşın üstüne bir yatırsana. Şunun neyse, orada da olur. Şöyle bir balığı gösterelim arkadaşlar. Oh. Bayağı iri balık. Videoda nasıl çıkacak bilmiyorum ama. Dur şöyle yapacağım ben şimdi onu sana. Aman eline dikkat. Babasino, babasino. Heh. Şöyle.